Een gooden Morjen to jieda eenen. Ekj wensch jieda eenen Gott sienen Säajen. Ekj frei mie fa dise Jeläajenheit, en dise Tiet to sennen. Wan wie äwadenkjen doonen, en waut fa eene Tiet wie sent. Wie sent en de dredde Wäakj von de Adventstiet. Daut bediet eefach, daut wie en eene Tiet sent, wua wie ons reed moaken doonen. Un wan wie kjikjen nu en de Welt, de Welt moakt sikj uk reed. Oba fa waut moakt de Welt sikj reed? De Welt moakt sikj bloos fa äa Scheengonen reed un dee haft oba kjeene Meenunk en daut. Wie seenen, daut de Welt haft sikj aul dree Wäakj reed jemoakt met veschiedne Dinja, wan ekj räd von de Welt, dan denkj ekj aun aul de Menschen, waut nich aun Jesus jleewen doonen, oprajchtich jleewen doonen. Wiels Johanes 3, Varsch 16 sajcht, Gott haft de Welt soo sea jeleeft, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, soo daut meent daut de Welt, daut bediet dee, waut doa nich jleewen doonen, daut bediet dee, waut doa veloaren sent. Un dan saj wie, daut dee Menschen, dee moaken sikj reed fa Wienachten, oba fa waut moaken see sikj reed? Dee haben kjeene Uasoak, sikj reed to moaken, wäajen see jleewen nich aun Jesus, see jleewen nich aun dän Messias. Oba mie woat jedocht, wan dee sikj reed moaken doonen, moaken ekj un du ons dan uk reed. Wie waut veleicht aun Jesus jleewen doonen, oba wie waut veleicht oprajchtich wellen dise Wienachten fieren, haben ekj un du ons aul Jedanken jemoakt, aus wie ons haben reed jemoakt, ooda haben wie ons aul reed jemoakt? Ekj denkj, daut saul ons uk eene Froag sennen. Un wie sellen uk besorcht sennen om daut. Wiels Jesus sajcht, soo aus hee es em Himmel jefoaren, soo woat hee wada trigjkomen. Un wie weeten daut uk, daut hee woat, un wie weeten daut uk, daut de Tiet kaun soo hastich bie ons sennen. Un doawäajen es et wichtich, daut wie ons woaren reed moaken, wan Jesus woat wada komen. Wiels hee es von de Uasoak en de Welt nenjekomen un hee woat uk wada trigjkomen. Hee es en dän Himmel jefoaren un hee woat uk wada trigjkomen. Un ekj hab mien Thema vondoag soo jenant, de Woarheit woat junt frie moaken. Un wuarom hab ekj mien Thema soo jenant? Wäajen wie seenen, daut väle Menschen, dee läwen unja Schwierichkjeiten met een bedrekjtet Hoat. Un dee weeten nich, wua met daut. Un de Bibel sajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. Wie kjennen frie woaren. Wie brucken nich met soone Lausten romgonen. Un ekj denkj, daut es besonda uk wichtich, wan wie äwa nodenkjen doonen, soo aus Jesus jesajcht haft, daut soo aus hee es en dän Himmel jefoaren, soo woat hee trigjkomen. Un wan de Tiet wie läwen doonen, un de Teakjens, von de Teakjens, waut wie en de Welt seenen doonen, wie seenen, daut de Tiet kaun soo hastich hia sennen, wua Jesus opp eemol woat trigjkomen, un dan es de Froag, sent wie reed om am bejäajnen? Un ekj hab hia soo mie een Tekst jewält von Lukas 2 von 25 bat 35. Ekj woa de ieeschte Varsch nich läsen, ekj woa eemol hia daut sajen, wua daut doa sajen deit, daut sajcht doa, daut jeit hia soo om de Bejäwenheit von Simon. Daut sajcht, hee wia een fromma Maun, hee deed Gott ferchten un hee lieed doano, daut Israel äa Heilaunt komen sull, wiels de Heilje Jeist, dee wia en am un dee haud am jesajcht, daut hee wudd nich stoawen, ea hee dän Harn sienen Christus seenen wudd. Israel äaren Heilaunt, sajcht et doa soo. Un dan dän 27. Varsch sajcht daut: Dan jinkj hee vom Heiljen Jeist jedrungen em Tempel nenn, un aus de Elren daut Jesuskjint doa nenn brochten, soo aus am väajeschräwen wia, aulsoo, dit wia, wua Jesus poa Doag trigj jebuaren wia. Un nu hauden see sikj entscheiden, daut see wullen nu no Jerusalem reisen un dan doonen see Opfa brinjen, soo aus daut en Moses en de Jesazen jeschräwen wia, soo aus see daut sullen doonen. Un nu wia dis Maun doa soo, waut, dis Simon doa soo, un dan sajcht et doa, un neem hee daut Kjint opp siene Oarms, loowd Gott un säd: Herr, du hast dien Vespräakjen jehoolen, nu latst du dienen Deena en Fräd stoawen. Un dan Varsch 30 sajcht et: Nu haben miene Uagen dienen Heilaunt jeseenen. Aulsoo, Jesus wia hia een kjlienet Kjint, wia hia jrods jebuaren, poa Doag trigj jebuaren. Un wie sent je nu uk en de Tiet, wua wie aun nodenkjen doonen, wua Jesus jebuaren es, daut jeit om Wienachten. Väle Menschen hoolen Wienachten nich fa daut, waut daut es. Oba ekj denkj, wie aus plautdietsche Menschen, wie haben soo mau de mieeschte vestonen, om waut Wienachten gonen deit. Un wie sellen uk ons Jedanken moaken om Wienachten. Un hia soo wia Jesus nu een poa Joa trigj jebuaren. Un hia sent see hia em Tempel, un nu es hia een Maun, un hee sajcht: "Nu haben miene Uagen dän Heilaunt jeseenen." Aulsoo de Heilaunt, daut bediet eefach, dee ons heel moaken deit von de Dinja, wua wie ons met romdroagen, met de Krankheiten, ooda wie jesajcht, jeistliche Krankheiten, wiels de Bibel deit Sind uk beteekjent aus Krankheit. En Jesaja 53 rät daut von de Krankheit, waut onse wia, licht opp am. De Strof, dee ons trof, druach hee, sajcht et doa soo. En Varsch 31 sajcht et uk: "Däm du fa aule Menschen häajestalt hast." Daut bediet uk fa mie un fa die uk. Es dis Jesus uk jebuaren. Un soo haben wie ons uk Jedanken jemoakt. Wan dis Jesus fa ons jebuaren es, waut haft hee dan fa ons jedonen? Fa waut fa eene Uasoak must hee en dise Welt komen, siene Harlichkjeit veloten un en dise sindje Welt nentokomen, om vesocht to woaren, om nich eene goode Tiet to haben. Un hee haud et eejentlich nich durft needich haben, wiels hee haud daut Scheene em Himmel un hee wia wellich daut to veloten fa mie un fa die, om fa mie un fa die en dise Welt nentokomen. Un dan Varsch 32 sajcht daut: "Een Licht de Velkja de Woarheit to brinjen un eene Harlichkjeit fa däm Volkj Israel." Aulsoo een Licht de Velkja de Woarheit to brinjen. De Velkja de Woarheit to brinjen. Ekj haud hia soo jesajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. De Woarheit woat junt frie moaken, sajcht en Johanes 8, Varsch 32, sajcht et: "Dan woa jie weeten, waut Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken." Un hia soo wieda en onsen Tekst sajcht daut, Varsch 33: "Sien Voda un siene Mutta wundaden sikj doaräwa, waut Simon von daut Kjint to sajen haud. Un Simon säajend am un säd to Maria, Jesus siene Mutta: Daut Kjint es doatoo bestemt, daut derch am en Israel väle woaren to Faul komen, un uk daut väle derch am woaren oppjerecht woaren. Hee woat een Tieekjen sennen, wua eenje doajäajen räden woaren." Un daut es een Dinkj, waut vondoag uk väl passieren deit. De Menschen, waut doa sajen, waut de Kloarheit haben jekjräajen, daut äare Sind vejäft sent, jäajen dee woat jerät. Un hia jäajen Jesus, sajcht Simon, woat uk jerät woaren. Oba daut sajcht hia soo een gaunz interessauntet Dinkj, daut sajcht: "Un uk väle derch am woaren oppjerecht woaren." Daut bediet eefach, de Menschen, waut doa soo unja schwoare Lausten gonen, unja bedrekjte Dinja läwen doonen, Dinja, waut an bedrekjen doonen, Dinja, wua see nich kloa met komen doonen, dee woat Jesus opprechten. Wan dee woaren no Jesus komen, Jesus woat an opprechten. Jesus sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Ekj well junt Ru jäwen." Uk dee Menschen, waut sikj doa nich no feelen, I mean, hee sajcht hia en Varsch 31 en onsen Tekst: "Dän du fa aule Menschen häajestalt hast." Krakjt nu, woo wie ons feelen, krakjt nu, wäa wie sent, wan wie ons nich soo feelen, daut doa fa ons noch Hopninj es, wan du jesajcht hast, de Sind, waut wie jedonen haben, es too groot, doa es nich Vejäwunk fa. Jesus sajcht: "Komt aula no mie. Ekj sie fa junt aula en dise Welt nenjekomen." Simon sajcht hia soo to Maria un to Josef: "Dän du fa aule Menschen häajestalt hast." Gott haud disen Jesus fa aule Menschen en de Welt häajestalt. Uk fa mie un fa die. Krakjt nu, waut wie jedonen haben. Doa es Hopninj fa ons. Wie kjennen no Jesus komen. Wie kjennen frie woaren. De Woarheit woat ons frie moaken. En Matäus 1, Varsch 21 sajcht daut, un see, doa jeit et uk om, woo Jesus jebuaren woat woaren. Dan sajcht: "Un see woat eenen Sän to Welt brinjen, dän saust du Jesus nanen, wiels hee woat sien Volkj von äare Sinden raden." Aulsoo, hee woat de Menschen von de Sind raden. Un daut es waut hee vondoag uk deit un daut es waut hee uk wieda well doonen. Soo lang bat hee woat wada komen. Un soo lang es de Jeläajenheit doa fa ons, bat wie en de Eewichkjeit nengonen, nich? Un ekj denkj, daut es uk een Dinkj, wua wie motten emma wada äwadenkjen un wua wie ons motten froagen, sie ekj reed, om Jesus bejäajnen? Wiels soo väl Menschen, dee gonen von dän Dach en Eewichkjeit nenn, dee stoawen. Wan wie kjikjen en de Welt, ekj denkj mie daut mott nu sennen, woo väl Menschen doonen von dän Dach, de Sekund, wua du eefach de Sekund en de gaunze Welt, äwa de gaunze Welt stoawen doonen. Ekj denkj, daut wieren soo bie 7000 Menschen dän Dach. Un daut jeft dan, wia daut de Stund? Jo, veleicht wia daut soogoa de Stund. Un dan jeft daut soo mea twee Persoonen de Sekund. Aulsoo, wan wie een talen doonen, dan sent doa twee Menschen jestorwen. Wanea es daut bie die? Wanea es daut bie mie? Sent wie reed, wan Jesus woat wadakomen? Haft jesajcht, hee woat soo trigjkomen, aus waut hee es em Himmel jefoaren. Un dis Jesus es fa de Uasoak en de Welt jekomen. Un jo, daut wia nich gaunz twee Persoonen de Sekund, daut wia 1.94, soo daut jeft meist krakjt twee Persoonen de Sekund. Un een Dach, dan es bie mie un bie die. Un dan es de Froag, sent wie reed? Väle Menschen sajen daut, wua wie ons secha moaken, wan wie woaren stoawen sennen. De Froag es, woa wie de Jeläajenheit haben, woa wie doatoo komen, daut wie woaren de Jeläajenheit haben, om stoawen to sennen, om ons reed to moaken. Ekj denkj, daut es eene sea jefäadelje Utsaj, wiels ekj sie en fief Accidents jewast un doa wia kjeen Stoawen bie, wua eena kunn krank lijen un sajen, wan ekj nu woa to Doot komen, dit Accident, un dan woa ekj mie schwind fa daut reed moaken. Nu, doa jinkj eena bloos om to seenen, aus eena wudd derchkomen, aus eena wudd läwen bliewen, wan eena daut to seenen, waut passieren wudd. Un doa denkjt eena nuscht nich om sikj reed to moaken. Ekj denkj, daut es eene jefäadelje Utsaj. Ekj denkj, wie sellen mea äwadenkjen aus bloos sajen, daut woa wie kloa moaken, wan wie woaren stoawen. Psalm, David sajcht uk en Psalm 90, ekj denkj, daut es Varsch 12, wua hee sajcht: Herr, lia ons bedenkjen, daut wie stoawen motten, daut wie kluak woaren. Woo sell wie kluak woaren? Opp waut fa eene Wies sell wie kluak woaren? Daut wie eefach reed sent, dän Herrn Jesus entjäajen to gonen. Un hia en soo en Johanes 8, Varsch 31, waut ekj ieescht säd, de Woarheit woat ons frie moaken, un soo sajcht et, Jesus säd to de Juden, dee aun am jleewen: Wan jie bie de Wieed bliewen, waut ekj junt jelieet hab, sent jie woarhauftich miene Jinja, dan woa jie weeten, waut Woarheit es, un de Woarheit woat junt frie moaken. Aulsoo, wan wie woaren bie de Wieed bliewen, waut de Herr Jesus jesajcht haft un waut haft hee jesajcht, dan woa wie ons von doa mea Jedanken äwa moaken. Un daut hia mie uk fuaz noch en Johanes 14, Varsch 6 to läsen. Un hee sajcht doa soo, daut sajcht Jesus uk selfst, un doa sajcht Jesus dit: Jesus säd to am: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie. Weetst waut, Frint? Wan du woascht derch irjent een aundren Wajch wellen no Jesus komen un en Himmel komen, aus derch Jesus, dan woascht du nich doahan komen. Wiels daut sajcht: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena woat nom Voda komen buta derch mie. Derch Jesus auleen woa wie en Himmel komen. Daut es eendoont, woo sea wie ons woaren aunstrenjen, woo väl goode Dinja, waut emma wie woaren haben proowt to doonen, wan wie sajen, dan wie woaren proowen daut selfst to moaken, dan woa wie nich en Himmel aunkomen. Jesus haft daut selfst jesajcht, un sien Wuat es Woarheit, un daut woat soo utkomen, aus waut hee daut jesajcht haft. Wie motten derch Jesus. Un Jesus es de Woarheit. Aulsoo, waut es Woarheit? Jesus es de Woarheit. Un woo kjenn wie frie woaren? Derch de Woarheit, derch Jesus kjenn wie frie woaren. Daut sajcht, de Woarheit woat ons frie moaken. Waut es Woarheit? Daut es Jesus selfst. Väle Menschen veloten sikj oba doch opp Dinja, waut see doonen. Un daut hia mie hia soo een poa Varschen to läsen, waut en Efeesa 2, Varsch 8 sent, daut sajcht doa soo: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Wäajen waut wieren see jerat? Wiels see jleewen deeden. Aun waut? Aun Jesus, waut hee aum Kjriez jedonen haud, daut daut jenuach wia. Daut Jesus de Sind, waut hee doa soo haud opp sikj jenomen von de Menschen, daut daut jenuach wia, daut doa soo nich mea durf jedonen. Wan wie daut jleewen, daut hee uk miene un diene Sind aula haft opp sikj jenomen un doa soo betolt aum Kjriez, wan wie daut oprechtich un von Hoaten jleewen doonen, dan woa wie derch daut jerat. Hia wieren soone Menschen, waut Paulus säd: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Un dan sajcht hee oba, daut es nich derch june Woakjen. Daut es een Jeschenkj von Gott. Wan daut nu derch Woakjen wudd sennen jewast, dan wudd daut nich een Jeschenkj sennen jewast. Un dan wudden de Menschen sikj uk han kunt lowen. Wan hia en Varsch 9 sajcht hee, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Ekj hab vestonen, wan daut ut Woakjen wudd sennen jewast, dan wudden de Menschen sikj han kunt selfst lowen. Oba nu es daut nich derch Woakjen, nu es daut een Jeschenkj von Gott, nu kjennen Menschen sikj nich lowen. Un nu kjennen sikj daut nich selfst vedeenen. Krakjt nu, woo sea wie ons woaren wellen aunstrenjen, krakjt nu, waut wie woaren wellen doonen, om soo dise Radunk to kjrieen, om daut wie woaren em Himmel komen, wan wie woaren proowen, goode Dinja to doonen un oba nich Jesus aunnämen, soo aus daut en Johanes 1 Varsch 12 sajcht, daut sajcht ons: Oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Wan wie daut nich woaren doonen, dan woa wie nich en dän Himmel komen. Wan wie woaren wellen sennen met onse Woakjen en dän Himmel to komen un sennen ons en jana Dach utrieekjen, dan woa wie nich en dän Himmel komen. De Bibel sajcht, daut es nich derch Woakjen. Un wan daut soo sajcht, dan meent daut uk soo to sennen. Un daut es auleen derch de Woarheit, waut ons frie moaken deit. En Johanes 3 Varsch 16 sajcht daut, Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Aulsoo de Leew von Gott wia soo groot fa dise Welt. Un wäa sent dise Welt? Soo aus ekj aul jesajcht haud, de Welt, daut sent aul dee, dee nich Jesus em Hoat han, dee nich aun Gott, aun Jesus oprechtich jleewen doonen. Doa kjennen soogoa soone Menschen sennen, dee jleewen aun Jesus un oba nich jerat sent, wiels see han daut noch nich aunjenomen, waut Jesus fa an jedonen haft. Un sajcht daut, Gott haud de Welt, aulsoo de Menschen, waut Jesus nich em Hoat haft, dee haud hee soo väl leef, daut hee sienen Sän jeef, disen Jesus, waut hia soo 2000 Joa trigj, met äwa 2000 Joa trigj jebuaren es un en de Welt jekomen es, dän jeef hee, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Aulsoo, 2024 Joa trigj, dan jeef Gott disen Sän en de Welt. Doawäajen, wan ekj nu aun am jleew, daut wie woaren nich veloaren gonen. Daut sajcht, nich veloaren gonen. Ekj hab vestonen, oba daut eewje Läwen haben. Oba daut wie woaren eewich läwen. Waut bediet eewich läwen? Eewich em Himmel bie Gott un bie Jesus sennen. Un hia soo en Kurs 17 Varsch sajcht: Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Gott schekjt Jesus nich doatoo en de Welt, daut hee saul ons rechten. Oba hee schekjt Jesus doawäajen en de Welt, daut wie kjennen jerat woaren doaderch. Ekj hab aul jesajcht, waut woat ons frie moaken? Daut es de Woarheit, daut es Jesus, dee woat ons frie moaken von aule Dinja, wua wie ons soo voll Sind faulen dan. Wiels wie sent aula eemol Sinda, wie sent aula en Sind jebuaren. Wiels Reema 3:23 sajcht daut, doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doa to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Uk du, uk ekj han jesindicht. Krakjt nu, wäa wie sent, woo fein wie noch emma jewast sent, waut emma wie jedonen han, wie komen aula to kort ver Gott, waut wie bie am sennen sellen. Wie han aula jesindicht. En Reema 6, Varsch 23 sajcht et uk, de Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Aulsoo, wie han jesindicht un de Loon, waut de Sind tolt, daut es de Doot. Un de Doot, daut meent de eewje Vedaumnis, de eewje Hal. Un doa woa ekj un du nengonen, wan ekj un du nich woaren daut aunnämen, waut Jesus jedonen haft fa ons. En dän eewjen Doot. Wiels daut sajcht eefach, de Loon, dän de Sind tolt, es de Doot. Un woo kjenn wie daut en dän Stich gonen, wan wie dit woaren, wan wie ons woaren loten frie moaken von waut Jesus jesajcht haft. Jesus sajcht hia, hee es nich en de Welt jekomen, dee to rechten, oba daut de Welt kunn derch am jerat woaren. Von waut kunn wie jerat woaren? Von de Sind, waut de Welt jedonen haft. Wäajen wie sent aula eemol en Sind jebuaren, soo aus Psalm David daut sajcht, de Sind wia aul en am, wiels hee met aul jefieet. Krakjt nu, wan ekj nu kaun sajen, daut wie han ons veleicht kjennen jestolen, ooda wie haben veleicht irjent kjlienet Dinkj jedonen, wie haben daut oba bereit met de Menschen, wua wie daut haben jedonen. Wie sent doano Sinda, wie woaren doano veloaren gonen, wan wie nich woaren Jesus aunnämen, soo aus Johanes 1 Varsch 12 sajcht. Aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, aun siene Kjinja to woaren. Reema 10 Varsch 9 sajcht uk, wan du met dien Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am von doot oppjewakjt haft, woascht du seelich woaren. Oba dit mott passieren, dit mott ieescht jedonen woaren, ea wie woaren jerat woaren. Un dan kjenn wie frie woaren. Un wan wie daut woaren doonen, dan sajcht Efeesa 1 Varsch 13: Un soo wia daut uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, aulsoo de Woarheit wada, sajcht et hia, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. Un wie haben hia noch een Varsch jeläsen, daut sajcht en 1. Johanes 2 Varsch 20, de latste Poat: Un jie weeten de Woarheit. Nu es de Froag aun ons, weet wie de Woarheit uk? Hab wie de Woarheit vestonen? Hab wie dee aul aunjenomen? Wan wie nich haben, dan lot Jesus vondoag ons uk en, sajcht: Komt, komt aula no mie. En Matäus 11 Varsch 28 sajcht hee: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen, bedrekjt un meed sent, ekj well junt Ru jäwen. Hee well nich haben, daut du dise Wienachten saust met soon bedrekjtet Hoat Wienachten haben un soo dise Fräd to sieekjen met Jeschenkje ooda met irjent waut aundret. Un die dise Laust, waut die drekjen deit, soo to bedakjen met irjent waut von dise Welt, waut von dise Welt es. No, hee sajcht, du saust no am komen, un du saust am de Laust jäwen. Hee sajcht: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Dan sajcht hee: Ekj well junt Ru jäwen. Wan daut meent, wan hee sajcht, hee well ons Ru jäwen, dan meent daut, hee well de Laust von ons wajchnämen, dan well hee ons Ru jäwen enne Städ dise Laust, waut wie to droagen haben. Un doawäajen, leewa Frint, ekj wudd die sajen, doo nich dise Wienachten wada onen Jesus en dien Hoat fieren. Lod Jesus en dien Hoat en. Bekjan diene Sind, saj to Jesus: Ekj hab jesindicht, ekj sto daut too. Wan wie motten daut eemol toostonen, daut wie een Sinda sent. Wan daut sajcht eefach, wie sent Sinda, un wan wie daut woaren toostonen, daut wie een Sinda sent, un wan wie Jesus woaren, jo, wan wie daut woaren jleewen, daut waut hee aum Kjriez jedonen haft, daut daut toorieekjent deit, waut hee fa ons jedonen haft, wan wie daut woaren sajen: Ekj hab de Sind, waut du doa opp die nämen deetst, daut wia miene uk, un du hast fa mie die Haunt jejäft, du best fa mie aum Kjriez jestorwen, wan wie daut woaren aunnämen, dan, wan wie daut woaren jleewen, fa foadich hoolen, un wan wie daut toostonen, wie een veloarna Sinda sent, dan doo wie bloos daut doonen, waut 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, daut sajcht, wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sind un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Jesaja 1 Varsch 18 sajcht, wan onse Sind soo sent aus blootroot, dan woat hee dee aus Schnee witt moaken un soo aus, jo, ekj denkj, daut es Woll, sajcht hee doa, woat hee dee moaken. Daut meent, wan onse Sind soo sent aus root, aus blootroot, dunkelroot, dan meent daut soo väl, waut emma wie jedonen haben, waut emma wie begonen haben, daut es Vejäwunk fa. Wan wie woaren no Jesus komen, daut bekjanen, waut wie jedonen haben, ons ver am hankjneeen un eefach am aunbäden, am aunräden, soo aus wie to Menschen räden un to sajen: Jesus, ekj hab mie vesindicht, ekj feel mie aus een veloarna Sinda, ekj sto too, ekj hab jesindicht, vejeff mie miene Sind, komm en mien Hoat nenn, moak vondoag waut Nieet fa mie, dan sajcht daut, dan woat hee daut Oole von ons wajchnämen un dan woa wie waut Nieet sennen. Bloos dit mott wie jleewen, waut hee fa ons jedonen haft. Dit mott wie aunnämen, waut hee fa ons jedonen haft. Wie haben hia noch eemol een poa mea Varschen to läsen. Un dan sajcht hia soo, hia soo en Johanes 18, Varsch 37, wua Jesus ver Pilatus wia, un dan sajcht Pilatus dit to am, dan säd Pilatus to am: Du best dan oba een Kjennich? Jesus säd: Du sajchst rajcht, ekj sie een Kjennich, ekj sie doatoo jebuaren un en de Welt jekomen, daut ekj fa de Woarheit enstonen saul. Wäa daut met de Woarheit helt, horcht no mie. Ekj hab vestonen, Jesus rät hia uk von siene Jeburt. Ekj sie doatoo jebuaren un en de Welt jekomen. Aulsoo, wie motten ons Jedanken moaken, woatoo kjeem Jesus en dise Welt nenn? Woatoo wort hee jebuaren? Dan sajcht hee, daut ekj fa de Woarheit enstonen sull. Wäa daut met de Woarheit haft, horcht no mie. Pilatus säd to am: Waut es Woarheit? Un daut haben väle Menschen sikj von dise Tiet veleicht aul jefroacht: Waut es Woarheit? Un soo aus wie sajen, de Woarheit moakt ons frie, de Woarheit es Jesus selfst. Jesus moakt ons frie, wan wie woaren no am komen, dee woat ons frie moaken. Dan sajcht daut, Varsch 38, Pilatus säd to am, waut es, Varsch 39: Oba jie haben de Moot, daut ekj nu weet ekj nich mea, nä, ekj well 38 noch mol läsen. Pilatus säd to am: Waut es Woarheit? Aus hee daut jesajcht haud, jinkj hee wada rut no de Juden un säd to an: Ekj finj kjeene Schult aun am. Oba jie haben de Moot, daut ekj junt toom Passafast wäm loosjäwen doo. Sull ekj junt däm Judenkjennich loosjäwen? Dan schrieen see aula wada: Nich disen Maun, oba Barnabas. Barnabas oba wia een Reiba. Aulsoo, dis Barnabas wia een Reiba, een Marda, kaun sennen, waut sikj dise Schult vedeent haud, waut Jesus jekjräajen haud. Un hia passieet een Tusch. Hia mott wie aun denkjen. Dis Barnabas haud sikj dise Schult vedeent. Hee haud eejentlich sullt bestroft woaren met dän Doot. Oba am wort frie jeloten, am wort de Jerajchtichkjeit toojesproaken, waut Jesus haud jeläft. Jesus haud emma jerajcht jeläft. Hee haud kjeenmol waut Orrajchtet jedonen. Un Jesus wort bestroft un beschuldicht aus een Marda, aus een Reiba, un am wort doot jemoakt. Soo hia passieet een Tusch. Een Maun, waut voll Sind wia, wort frie jeloten, wort loosjeloten, aus wan hee jerajcht wia. Un Jesus, dee vollkomen jerajcht wia, dän wort de Sind toojeräakjent un dän wort bestroft aus een Sinda. Ekj hab jeseenen, dit es, waut vondoag dän Dach uk passieren deit, wan wie daut aunnämen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Dan passieet uk een soon Tusch. Wie kjrieen de Jerajchtichkjeit, waut Jesus hia opp Ieed jeläft haft. Hee sprakjt ons frie un hee nemt de Schult von ons wajch. Un dan passieet uk een Tusch. Hee deit ons siene Jerajchtichkjeit dan jäwen. Soo sajcht de Bibel daut opp eene aundre Städ. En Johanes 5, Varsch 24, jo, om uk een Varsch to läsen. Johanes 5, Varsch 24, daut sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen. Aulsoo, dee sajcht, dee haft daut eewje Läwen. Soo, wie haben daut eewje Läwen. Wan wie daut jleewen, waut Jesus jedonen haft, dan hab wie daut eewje Läwen. Wäajen waut? Wan wie ons loten frie moaken von de Woarheit un aun daut jleewen, waut hee jedonen haft, dan hab wie daut eewje Läwen. Dan kom wie nich en daut Jerecht. De Froag es vondoag aun dise Städ: Best du die gaunz secha, daut du en dän Himmel woascht? Un wan de Auntwuat es jo, dan froag ekj die, wuarom hast du daut dan nich kloa jemoakt? Un de aundre Froag es, ooda best du die gaunz secha, daut du woascht no de Hal gonen? Best du die gaunz secha, daut du en dän Himmel woascht, ooda best du die gaunz secha, daut du no de Hal woascht? Wan du die sajen es, du best die gaunz secha, daut du nich no de Hal woascht, du best die gaunz secha, daut du en dän Himmel woascht, dan well ekj vondoag to die sajen, wan du die soo secha best, daut du en dän Himmel woascht, dan moak de Entscheidunk vondoag. Dan moak daut uk secha, daut du noch nich woascht doahan komen. Wan doa kaun een to lot komen un daut woat dan een eewich to lot sennen. Wan soo aus ekj ieescht aul säd, Jesus sajcht, hee woat wada komen un hee woat soo komen, aus waut hee jefoaren, aus en dän Himmel jefoaren es, un soo woat hee wada komen. Un de Tiet kaun sea hastich hia sennen. Un doatoo jleew ekj noch een poa Varschen en Matäus 24 to läsen. Un daut sajcht doa soo, en Matäus 24, Varsch 32 bat 34: Dan lieet dit vom Fiejenboom: Soo boolt aus siene Asta saunftich woaren un Bläda kjrieen, weet jie, daut de Somma dicht bie es. Aulsoo, dis Fiejenboom, daut es een Vejlikj met de Juden, met daut Volkj Israel. Un daut sajcht, soo boolt aus see saunftich woaren Saunftich woaren un Bläda kjrieen, woo jie, soo boolt aus siene Asta saunftich woaren un Bläda kjrieen. Aulsoo, wan dis Boom woat aunfangen uttoloten, un dis Fiejenboom, daut ekj säd, daut es een Bilt opp daut Volkj Israel, wan dee woaren aunfangen wada uttoloten, see wieren vestreit en de gaunze Welt, ekj denkj daut sent 70 Joa no Jesus siene Tiet, waut de Tempel vestieet wort. Un dan vestreit daut Volkj Israel sikj en de gaunze Welt. Un daut es, wua de Boom vedrieejen deit, wua Jesus opp eene aundre Städ bie dän Boom verbie gonen deit un een Fluach opp dän lajen deit. Un dan hia sajcht hee, wua dee wada woat aunfangen to bleien un saunftich woat woaren. Dan sajcht hee, weet jie, daut de Somma dicht bie es. Dan Varsch 33 sajcht hee, jo, un daut bediet, wua de Bläda woaren wada aunfangen rut to komen, wua dee woat wada aunfangen to bleien, daut es, wua Israel wada woat toopkomen, wua dee wada woat, wua daut Launt wada woat aunfangen to bleien, wua daut wada woat aunfangen Frucht to brinjen, uttoloten. Un wie seenen, daut es aun 1948 jeworden, wua Israel wada es aunjeseenen worden aus een selfststendjet Launt. Un doa see wie daut, Israel haft wada aunjefongen to bleien. Un dan sajcht hee, wie sellen dit von dän Fiejenboom lieren. Aulsoo dan meent daut, daut hia es eene Lia en dit. Un waut es hia fa eene Lia? En Varsch 33 sajcht daut, jrod soo uk, wan jie dit aules seenen, weet jie, daut hee dicht ver de Däa es. Aulsoo wäa ver de Däa? Jesus. Hia ver dit rät hee von sien Wadakomen, daut hee woat wadakomen un woo hee woat wadakomen. Un dan sajcht hee, ekj saj junt de Woarheit, dise Generation woat bliewen, bat dit aula passieet es. Aulsoo, de Generation, waut dit haft jeseenen, daut dis Boom aunfangt to bleien, dee woat nich utstoawen, dee woat bliewen, bat dit aula passieet es. Un hia soo ver daut rät hee von sien Wadakomen un woo hee woat wadakomen. Aulsoo, un dan Varsch 24 sajcht daut, Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Soo sajcht hee, aus de Himmel, aus de Ieed steit un aus wie de Ieed seenen un aus wie dän Himmel seenen, soo sajcht hee, weet wie daut, daut dit woat passieren, wiels daut sajcht, Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Siene Wieed, waut hee jesajcht haft, dee woaren nich vegonen. Waut saul passieren, es waut hee jesajcht haft. Un dan see wie eefach, daut sent aul, ekj denkj, daut sent von dee 76 Joa von waut dis Boom haft aunjefongen uttoloten. Un daut, hee säd nich, de Generation, waut dän haft seenen utloten, dee woat nich verbie gonen. En Psalm sajcht daut opp eene Städ, daut een Ella von een Mensch es von 70 bat 80 Joa. Dan bediet daut uk, wan de Generation nich woat utstoawen, dan kaun et sennen, daut wie sea dicht ver de Däa sent, waut Jesus woat wadakomen. Sea dicht bie ver de Däa stonen, waut Jesus woat wadakomen. Un dan es de Froag, sent wie reed, wan Jesus woat wadakomen? Wan daut aul 76 Joa es, wan dis Boom haft aunjefongen uttoloten, un een Ella von een Mensch bat 80 Joa es, wie weeten daut vondoag läwen de Menschen noch mol met lenja, doawäajen kjenn wie nich krakjt sajen, daut dit bat dan woat krakjt bat 80 Joa passieet sennen. Oba de Dinja, de Tieekjens, waut wie en de Welt seenen, dan mott wie eefach sajen, wie sent sea dicht bie daut Enj von de Welt. Un dan es de Froag, sent wie reed, om disen Jesus bejäajnen, wan hee woat wadakomen? Wan wie nich reed sent, un wan irjentwäa sajcht, ekj hab mie noch nich loten frie moaken von dise Woarheit, ekj sie mie noch nich secha, wan dit Jesus woat wadakomen, aus ekj woa met am metgonen, aus ekj woa bie am sennen. Un wan du sajchst, du best die secha, du best em Himmel, oba du weetst noch nich, aus du woascht doa sennen, ooda du twiewelst noch, ooda waut emma, dan well ekj die sajen, dan moak daut vondoag kloa. Jesus sajcht en Johanes 14, Varsch 27, mien Fräd jäw ekj junt, mien Fräd lot ekj junt, ekj jäw junt nich soo aus de Welt junt jäwen deit, lot jun daut Hoat nich beonrujen un habt kjeene Angst. Jesus well die Fräd jäwen äwa dän Wadakomen, von wan hee woat wadakomen, uk von wan du aun denkjen deist, daut du woascht stoawen, wua du dan woascht aunkomen. Jesus well die Fräd jäwen. Jesus well die dise Angst von die wajchnämen. Un hee deit daut uk. Hee deit daut vondoag dän Dach. Un hee lot die vondoag aun, wan du noch nich disen Fräd hast, dan sajcht hee, dan komm vondoag no mie. Un ekj well vondoag soo to die sajen, saj nich, ekj well wachten bat morjen, wiels hee sajcht en Hebräa, vondoag, wan du miene Stemm hieescht, dan vehoat dien Hoat nich. Un wan du woascht wachten bat morjen, dan kaun et sennen, dien Hoat woat vehoat. Un dan kaun et sennen, daut et woat too lot sennen. Un dan kaun uk sennen, daut du woascht doano stoawen un dan woascht du dise Jeläajenheit aul nich mea haben. Nu, wiels du daut hieren deist, nu hast du de Jeläajenheit. De Froag es, waut deist du met dise Jeläajenheit, wan du daut noch nich kloa jemoakt hast? Wanea woascht du daut kloa moaken? Ekj well die enloden un ekj well soo to die sajen, wan du Help brucken deist, roop eenen von de Admins en dise Grupp aun, un wan du west, roop mie aun. Mien Nomen es Johan Wieb un miene Phonenumma es 519 919 2949. Mucht de Herr sien Wuat säajnen un ekj well hia soo toolatst noch met junt toop bäden. Leewa Herr Jesus Christus, dankscheen fa dise Jeläajenheit, daut wie doawen en dise Adventstiet sennen. Dankscheen, daut wie doawen äwa nodenkjen, daut du best opp dise Ieed jekomen, daut du hast diene Harlichkjeit em Himmel veloten un best hia opp de Ieed jekomen un hast eene Jestault aunjenomen, soo aus wie aus Menschen haben. Un wie seenen daut uk, fa waut fa eene Uasoak du hia opp de Ieed jekomen best, om ons aus Menschen frie moaken. Doa sent wie besonda sea dankboa fa, daut wie eene läwendje Hopninj haben en die. Un ekj bäd uk fa aul dee, waut dit nu jehieet haben, disen Thema haben jehorcht. Ekj bäd, daut du an muchst halpen, daut see muchten äwa nodenkjen un äa Läwen, woo see stonen doa met die, muchst du an trakjen un an kloppen un muchst du an uk de Krauft jäwen, daut vondoag kloa to moaken met die, daut see uk woaren de Sechaheit en sikj haben, daut see weeten, wua see woaren hankomen, wan see woaren hia soo wajchstoawen. Herr, ekj bäd eefach, daut du muchst Jnod schenkjen, daut väle noch doawen dit aunnämen, daut Jeschenkj aunnämen, waut du vollbrocht hast. Un Kjriez, ekj bäd dit en dienen Nomen, Herr Jesus, un doa dank ekj die fa. Amen.